Volètz ensajar d'estiflar un pauc? Nos explicar cossí s'estiflava un còp èra? Sabe estiflar quand las vacas venián biure al nauc. Alòrs, ieu me rapèli que lo paisan que se fasiá biure sas vacas, les fasiá manjar, lo fen, la grilha, tot, destacava doas vacas, sortiá defòra, se metiá al delà de la grilha, e veni, veni, sonava las vacas, e apièi, quand las vacas arribavan lai, se metiá a estiflar. Las vacas sabián que estiflent, aquò pausava. Pausava las vacas, las vacas venián pas aquí per anar pus luènh, per biure. Alara, vau far un pauc, voilà, lo bruch que fasiá quand estiflava, per dire: calma-te, calma-te, e biu, biu tranquil. Alara, fasiá coma aquò. Fasiá doçament, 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 e las vacas se metián a biure e botjavan pas. E que las vacas s'agachavan, quand s'agachavan, demi-torn, e las vacas tornavan dintrar coma se ren èra. Voilà. E a lor plaça. Fasiá aquò tota l'establada. Voilà. E aquel bruch, aquò èra per calmar la bèstia, dire, voilà, calma-te, biu, tot irà bien. Voilà. Un pauc maladrech, mès bon. Me rapèli ièr encara per las aurelhas coma s'aquò èra ièr. Perque lo vesin o fasiá, es per aquò que m'entrachava.